Nyangele sobe. Thethani bantu abadala. Nginqule ngetheni sicela ukuvikelwa ezintshabeni. Emzini omkhulu emaweni nasemiqolombeni. Yokuthi ndiyamqesa kulento elikapa khangela. Ngixolisa amaphela fonini egcwele indlela. Unqabephi mntakaSicingela? Ndikwalapha ezikontshini. Siphithizela kwalapha mose. Kunzima nto ukuthi. Kunzima. Bathi abakrwada kuyanyika. Sikhova sinqolitha. Deputy. Makha uphinde ungene. Hey mhlambi zinsikelelo. Yabazi insikelelo. Deputy. Sidibene ngoku. Wenza sidibene njengoku. Kuza kwaziwa. Hey, masiqala apho sasime khona mntanami. Siqhuba ubheka phambili khangela. Hayi kaphinde ungene. Masami. Yentam. Yini? MntakaSicingela. Yini? Ngithe masami. Ukhumbule kaloku fonini. Kwaziveki izipheleleyo besivota sibekoni senjenjo XYZ. Kanti yenze yonke lo ndablashishi. Kanguyenza. Kanti yenze yonke nonsense yonke le uvota. Yo, Ngivotela abantu bazabe bepha. Mna ndibe lapha. Yentam. Elonto bapha ngevoti zethu. Yentam, uyayazi lanto kuthiwa tyebiso phambili mhlawumbe ngenye imini nawe uzawutyeba. Ukhoba kwengqondo. Ngoba kaloku ubuya qaphela iANC le isiphetheyo sekunje nje yiyo. Sivotile ungcwayibo obuhleli kubo. Ikaka le. Kodwa siyavota. Sivotile. Asolino basukela umuntu mntana. Singafi. Akasaphumi noRafu ke ngoku. Uyatshona. Ubhetele noRafu noko yena. Ufuna ulandelelwa le kaRamaphosa yona. La ndoda ndikhe ndaya ofisini yayo liya. Iyayazi xa uya kuRamaphosa kuthiwani? Kuthiwa unayo na i-appointment. I-appointment. Ufuna kube nento ozawuba nayo ukuzibone la ndoda. Ukuzibone uRamaphosa. Hayi. Bathi ifumana kanjani loo nto? Laa nto kaloku bathe kumu iba phaa ephepheni leflawa. Ngaphakathi iphepheni leflawa ibhaliwe appointment. Thethani bantu abadala, thethani nabantwana beAfrika. Mhlawumbe xa kuthethani izinto zojika. Bonke bakhomba indlela, singene kanti bayazazi phaa phambili bazojika. Thethani mathambo mhlawumbe izinto zojika. Kanti ixesha lonke eliphepha mandilahla nje. Ngakhokela ngesizwe. Ndilahla impepha ume. Zokubonana nengameli yalapha eMzantsi. Ulahla iphepha leflawa? Ndiyalahla. Ungazi uphinde uyenze loo nto. Yila appointment ipha phakathi kuyo. Uyabona uba bendiyazi le nto kwakuqala. Inoba ngesezilungile izinto ngoba andenziwa njalo mna. Ngosoqondene naye straight ngqo. Kodwa ke mntanami into endifuna ukuxelela yona. Kwi-5 years ezayo uzawube kule emva kwe-5 years sizawube siphinda futhi sibekonxe noZ noA. Yabo. Funeke nawe ube yinxalenxe yabo. Mna soze ndivote. Yile ndithi uyabo undinikile iplan. Uyabona ukrale bakho ndiyabuthanda. Le nto uba nawe ndithanda kangaka nje ukuba nawe ndithanda izinto. Sendifumene noko isisombululo sale nto. Mna ndizawuvota mhla ndidibene nayo le ntwana uRamaphosa. Ndiza kuyicudisa laa mpumlo. Yabona ke? Ndiza kuyicudisa. Mandikuthengele idrink ntanga. Masiya beshop.
Masambe ntanga. Sibalele ngezi zethu izandla izinto zitshintshile akukho sihlambe isandla yafrika ayeke ukuba yabantu abamnyama ndibona kuhlutha bebale ecaleni ubhubha kancinci umzomnyama sicela ukukhanya bo wescom ucimile umbane khanyisani kumnyama vuka nawe dlozi lami buyisani nokubanga unxele siyayifuna inkululeko nathi thethani bantu abadala thethani nabantwana beAfrika mhlawumbe xa kuthethani nezinto zojika ucinezelekile umzikanto ecinezelwa ngumuntu ebengene ezocela iswekile ndithi yazolathela zifunayo ebuhlanti uthatha zonke ezingathi zityebile nathi sifana nabaqhunyisela impepho